Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Hrơi anai gơmơi tơm ƀiă mơnit mông kiăng tă mơtăn tơlơi yăt lĕ, ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Dŏ tar ƀar lŏn ala kiăng thâo ƀuh klă kơ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông mĕt wa. Anŭn mơi dŏ nŏng krah lan anai mĕt wa, amăng mơ̆ng ta kơt ôh čuh lŏm laih dơ̆ng ră ruai laih dơ̆ng pơkơjăp tơ ih. Kơnơ̆ng mơi hmâo mă tơlơi pơhing laih dơ̆ng tơlơi mơthưr pơkơjăp amăng tơlơi pơmĭn laih amăng bruă mă amăng tơlơi čang rơmang. Anŭn mơi hơ̆k mơak biă mă mĕt wa ayŏng ƀuôn sang ƀing ih kơsem dlăng kơ tơlơi mơi ră ruai. Laih kơsem tŭm kơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi grăp hrơi mông anai. Tơlơi mơdah anai lĕ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo krăn, ta pô hơget ta jing. Laih dơ̆ng ta hơdip brơi kơ hlơi. Laih hlơi pô ta jing, ta lĕ hmâo lŏn ala čar mơ̆, ƀôdah ta dŏ mă mơnuih tuai đôč. Yua tơlơi anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai anai hơget lĕ. Mrô yôm kơ ta dŏ hơdip lŏn ala. Mrô yôm kơ ta lĕ, ta thâo hơ̆k mơak ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung anai lĕ, abih bang bruă ră anai brơi ta thâo, brơi ta mưn. Yuan ñu pô yơh ka ƀu lĕ ôh ană jing Jrai đe pơhna ta hŏ. Ƀing Yuan ñu pô kăn ưl mơ̆, abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn anai bộ luật dân sự anai, bộ luật hình sự anai, bộ luật tố tụng anai, ƀing ñu ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang thâo. Ñu ngă tơlơi phiăn, djơ̆ amăng tơlơi phiăn Liên Hiệp Quốc, quốc tế. Samơ̆ amăng bruă mă ñu ƀu djơ̆ ôh, amăng hră mơar ñu djơ̆, samơ̆ bruă ngă ñu phara hăng tơlơi hră mơar ñu. Anŭn hrơi anai kơ hmâo bruă hmâo mă mơ̆, ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ rĭm plơi. Anai pơgŏ mă mơ̆ng plơi Ring. Tơ plơi Ring anŭn lĕ truh pơ anih Krông Pa. Pơgŏ hlơi ƀu nao đaŏ, yap mơnuih anŭn lĕ jing mơnuih ñu yap, mơnuih khủng bố ñu lĕ. Lĕ mơnuih kah pul djuai ania. Anŭn anai mơi mơtă anai ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga. Abih bang bruă ta ih anăm huĭ tơ ñu ôh, yua dah mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo laih. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơgŏ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih ôh. Tơdah ñu pơgŏ tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang, jing tơlơi anŭn ƀu hmâo phara ôh, ñu čih tơlơi phiăn ñu pô, ñu lŏm ñu kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn ƀing ih khŏm hơdip kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn ñu. Tơdah ñu lĕ tơ ih, ih khŏm mă hră hiến pháp 2013. Anŭn ih thâo amăng tơlơi phiăn. Điều 24 ñu lĕ tôn giáo đều bình đẳng, tôn giáo tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc. Tôn giáo anai ƀu dưi pơgŏ tôn giáo anai mơkŏn ôh. Yua amăng tơlơi hiến pháp ñu hmâo laih. Anŭn ñu bruă anai ñu tŭ ngă bruă kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu pơgŏ nao djăp sang djăp plơi tăm yơh. Pơgŏ kiăng lĕ đaŏ mŭt tơpul kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam Việt Nam. Anŭn gơmơi dŏ mơđung lĕ ră ruai brơi kơ ană ƀuôn sang plơi pla Dêga ta brơi ta thâo ƀuh, thâo mưn, thâo pơñen. Hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng ta tơlơi hơdip brơi hlơi. Anŭn anai ră anai mơi kiăng mơdah tơlơi yăt lĕ mơi bơni abih bang tơ ih. Mơi ƀuh tơ ih hmâo tơi ôh dlăng kơ tơlơi mơi yăt lĕ wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, lu čar mơkŏn kơsem dlăng tơlơi pơhing anai. Mơi mơdah brơi tơ ih sem dlăng grăp hrơi mông. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng mơdah anai lĕ ră ruai dơ̆ng rơkâo ih sem dlăng kơnuk kơna Yuan Hà Nội. Ană ƀuôn sang kơ ñu pô ur krao. Yua dah kơnuk kơna mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Anŭn ƀu ƀă, mơi bơni ƀu ƀă ih sem dlăng ƀiă tơlơi video anai. Viễn cảnh nhân quyền và hoạt động xã hội dân sự ở Việt Nam ra sao? Làm thế nào để các xã hội dân sự ở trong nước thoát được sự đàn áp khốc liệt của chính phủ? Quốc tế đánh giá như thế nào về tình hình nhân quyền của Việt Nam? Là những nội dung được đề cập trong cuộc hội luận sau của RFA với hai khách mời, Thạc sĩ Nguyễn Tiến Trung, Phó Chủ tịch Nghiệp đoàn Độc lập Việt Nam. Yua tơlơi anŭn yơh, ta ƀuh ră anai lĕ. Ñu yap tơlơi nhân quyền chứ ƀai. Tự do nhân quyền anŭn, tự do hội họp anŭn, tự do báo chí, hmâo mơ̆? Amăng hră ñu pơar ñu hmâo mĕt wa, ñu ƀu hmâo, hmâo. Thậm chí tơlơi biểu tình hmâo mơ̆, amăng hiến pháp ñu. Samơ̆ tơlơi biểu tình ñu amăng hiến pháp ñu lĕ, ñu brơi lĕ theo khuôn khổ trong pháp luật. Tơlơi hiến pháp ñu anŭn. Luật biểu tình ñu hmâo, ví dụ hmâo. Luật biểu tình, luật mít tinh anai, luật quyền trẻ em anai, quyền phụ nữ anai, hmâo abih bang. Luật ứng xử anai, hmâo mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă. Ih ƀuh ñu nao pơ sang anŏ ta. Ñu yua mă tơlơi luật ứng xử hmâo. Ñu nao pơ sang ih čŏt wơ̆t čĕp tơ mơ̆. Gŏ asơi gŏ añăm ih ñăm pŏk tăp năng ñu đă čưng tăm ñu ngă. Laih tơ ñu mă mơnuih. Ană ƀuôn sang Dêga ta ƀu kiăng đŏk hră mơar ôh. Mă mơsĕ mă apui mơnŭ anŭn. Ih ƀuh yơh. Apui mơnŭ arăng mă hlâo arăng kiăng mă arăng tơña nua gơ̆. Tơm ih sĭ mơnŭ anŭn. Đa 10.000, đa rơtuh anai yơh. Sĭ mơnŭ mơtô ñu. Mơnuih ta anai ƀu hmâo nua jing ñu lăng. Ñu či mă mơguah mă, mă tlam mă. Tăp năng gơ̆ nao ngă hma kơ pơčư̆ dih. Nao pơkiăng nao, pơkiăng mă gơ̆ biă kơ sang čăm ƀing. Ƀuh yơh. Ƀu thâo krăn tơlơi sô, thậm chí brơi gơ̆ kĭ hră đuč đač, Yuan iâu, giấy trắng đuč, ƀu hmâo pơhră mơ̆n, laih dơ̆ng kơ brơi gơ̆ kĭ giấy trắng ñu čih mơ̆ tơdơi dơ̆ng. Ih ƀuh mĕt wa, găl mơ̆ kơ ñu ngă tơnăn. Yua anŭn hơnai mơ̆ng thế giới anŭn lĕ arăng phản ánh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu ƀlŏr kơ tơlơi nhân quyền. Lĕ ƀơi chính phủ Hà Nội ƀu hmâo ngă tui tơlơi phiăn ôh. Laih lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ tŭ čang. Laih tŭ lăng kơnuk kơna Yuan anai. Mĭn lĕ čang hmang lĕ Nguyễn Phú Trọng djai anŭn lĕ mơnuih pơkŏn đĭ tơdu biă. Nguyễn Phú Trọng djai lĕ ƀai jai. Ông Tô Lâm anai đĭ lĕ sĭ ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Laih mơgŏ ană plei pla đaŏ. Ih ƀuh. Mơgŏ ƀu djơ̆ đaŏ ôh, mơgŏ kiăng mŭt tơpul ñu kŏn ñu kiăng krê. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn djăp anih djăp kwar, ta ƀuh ră anai lĕ, ta ƀu thâo ôh. Tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn kơ mơi dŏ tơ krah lian mơi ƀuh tôm klôm yơh, kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi ruă ruê kơ bruă anai. Anŭn mơi kiăng ruă ruê biă, brơi hmư̆ sơkơi anai, ruă ruê anai. Nam và tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, Tổng Giám đốc kiêm Chủ tịch DPSOS, tổ chức có trụ sở chính tại Washington DC. Thân chúc kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, viễn cảnh nhân quyền và hoạt động xã hội dân sự tại Việt Nam là đề tài của buổi hội luận hôm nay. Thưa hai vị, cái viễn cảnh về nhân quyền và các hoạt động xã hội dân sự ở Việt Nam cũng là cái câu hỏi đầu tiên dưới thời Anŭn ƀing đai Á Châu tơña kơ bruă tơlơi geh găl hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu hmâo mơ̆ tơlơi phiăn. Ƀôdah ñu ƀu hmâo. Ƀôdah ñu hmâo laih, hiư̆m pă ñu ứng xử kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Laih hiư̆m pă kơ tơlơi báo chí, hiư̆m ƀai kơ ƀing mă bruă kơ tơlơi geh găl, bộ luật ứng xử người dân với người dân, người dân với chính quyền, người dân với công chức. Ih ƀuh, ñu hmâo kơtrĕč abih bang laih. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu mă ră anai lĕ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ñu ngă. Hră mơar hlâo arăng ñu rơbâo định kỳ anŭn lĕ pă quốc tế ñu rơkâo prăk kiăng rơkâo prăk lĕ ñu dah ñu ruai ruai hlâo ñu suan abih laih. Kiaŏ ƀu hmâo blơi ñu kiaŏ tơ hră mơar ñu anŭn. Samơ̆ kơ bruă ñu mŭt năng ƀôn sang ta. Kơnung djuai ta plei pla ta ñu mŭt lĕ hiư̆m pă. Tui hlơi kiăng ngă ih. Čưng čăm ƀing lŏm ta ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Laih tơ ñu mă krư̆ tăm ñu hmâo tơña hlâo ôh. Ñu mă ñu čăm hlâo tơña tơ tê. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai luật cộng sản, anŭn luật trâu bò ñu lĕ, luật hiến pháp ñu djơ̆ kơ luật trâu bò ñu lĕ, mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu găl ôh. Anŭn ñu lợi dụng luật, lợi dụng đảng, lợi dụng luật ñu lĕ, lợi dụng quyền chức, ñu mă lŏn. Čăm ană ƀôn sang. Mdjai ană Đêga. Lu mơnuih. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh sơkơi ñu tha anai sơkơi ông Tô Lâm anai lĕ, kơ ñu mă bruă tơlơi anai ñu thâo khăp, djai thâo khăp. Ñu tăm yơh pô tham nhũng lớn nhất trong nước Việt Nam. Abih bang či ƀai ta thâo ñu tham nhũng. Ñu là Bộ trưởng Công an Trung ương. Prăk arăng mŭt, ƀôdah arăng mŭt tơma čar ñu, ƀôdah arăng sĭ ma túy, ƀôdah lŏm ta anai ñu soh pơkĭ brơi lŏt. Lĕ tham nhũng tham ô ñu mơ̆ kĭ. Blơi lŏn anai, blơi lŏn adih ñu mơ̆ kĭ. Yua anŭn ñu tăm yơh, tơlơi wa lŏ abih bang bruă hơdră kơ ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Anŭn bruă. Anŭn ta tơmĭn ôh, Tô Lâm anai đĭ trŭn yua. Ông Trọng ñu tha lĕ ñu ngă bruă ƀu djơ̆ ôh. Djai hĭ Trọng anai ăt kơ ta ƀu djơ̆ ôh. Trọng kăng Trọng djai anai kăng hăng, Tô Lâm ngă kơ djai hưn. Ih ƀuh yơh. Ră anai hmâo ñu hmâo tơlơi rŭng anai ñu prŏ Campuchia ƀu kiăng tŭ jum tŭ yua rŏng tah. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh tơlơi anai. Laih dơ̆ng Campuchia rŭng mă tơ ñu. Laih dơ̆ng Trung Quốc rŭng mă tơ ñu. Ƀơi ană ƀôn sang Đêga ta rŭng mă kơ ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t ană plei pla kơ ñu rŭng mă tơ ñu. Yua hơget, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu ƀu thâo wai lăng kơ čưm kơ ană ƀôn sang Đêga ta ôh, ñu thâo prai, thâo sĭ, thâo ngăn ñu đôč. Laih ñu mă bruă ñu ƀu hmâo lăng ôh kơ tương lai, ñu lăng tơlơi hiện tại ñu anai. Hiư̆m pă tơlơi hiện tại, ñu lăng mă hlŏng ñu. Ñu ƀu lăng ôh pơ anăp tih, mă anăp hlơi ñu kiăng hơdip ană čô, ñu hơdip hiư̆m ƀai ană plei pla kiăng hiư̆m ƀai tơlơi đĭ pơyar, tơlơi thâo pui ƀơ̆ng, tơlơi lŏm ta ñu ƀu ngă ôh. Samơ̆ ñu ngă hiư̆m pă, ngă ƀơ̆ng prăk anai yơh. Kơ ñu prăk hră mơar, lĕ sĭ lŏn, pô dih sĭ anai lŏn anai anai. Tăp năng ñu đaŏ thâo lŏn čar tăp ngơ ta Đêga ta. Ñu khoanh vùng ñu sĭ ih ƀuh yơh. Pơ ta mơnuih pô phŭn pô lŏn ta ƀu dưi sĭ ôh, pơ ñu sĭ hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi tơm đung, ruă ruai ră anai brơi ană ƀôn sang ta kơ brơi hơlơ tơr kơ lĕ. Lĕ abih bang bruă hơdră. Anăm huĭ, anăm kơdŭn ôh. Dah hăng tơlơi geh găl ană ƀôn sang Đêga ta. Mơi dŏ anai anai, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi ƀu djơ̆ hrơi pĭt ôh, mơi hrơi ur, mơi hrơi mơdah, gơmơi rơkâo kiăng tơpul mă bruă ƀuôn gum djru pơ ană čar kơmar ta kiăng tlaih mơ̆ng tơlơi kơna Yuan, tơlơi čăm piêng ngă sat ană Dega ta. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang anih ta jĕ. Gơmơi hmâo mơta kơt ôh, gơmơi čuh lŏm tơ ih, kơnang tơ ih, thâo gum gôp, rơkâo tơ ih, thâo kơmpŭ, thâo lŏ gŭ tơ ih. Laih dơ̆ng mă bruă ană ƀuôn sang Dega ta, anăm wơr bĭt ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn. Lĕ bĕ Yuan hŏk mơak prăk mah tơlơi đĭ sang dŏ ñu. Samơ̆ ta mơnuih ƀin ƀin, ta hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ta hmâo kơt ôh. Samơ̆ ta hŏk mơak, ta jing mơnuih phŭn pô lŏn, ta hmâo lŏn čar. Anŭn tơlơi yôm kơ ta čang rơmang mĕt wa. Bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng.